Aby wprowadzić w klimat tego, co przed nami dzisiaj, chciałbym kawałek Homera przedstawić i byśmy mogli sobie poreflektować. Smutek dostali ludzie od bogów podziałem. Oni się tylko cieszą szczęściem doskonałym. Dwoiste pod Zeusowym tronem jest naczynie. Z jednego zła, z drugiego dobre dla nas płynie. Czyje losy z obydwu naczyń Zeus miesza, tego na przemian smuci i pocieszy. Dlaczego Dionizje? Były to piękne święta teatru w Grecji, antycznej Grecji. Były to święta radości, miały wspaniały rodowód. Zresztą Grecy żyli według świąt. To praktycznie było dla nich najważniejsze. Zaczęli skromnie od tego, że składali pieśń, kozła. Później pojawił się chór. Później pojawił się pierwszy aktor, drugi aktor, trzeci aktor. Tym, który wprowadził trzeciego aktora, był Sofokles. Właśnie dzisiaj mam zaszczyt powiedzieć, że w ramach naszego święta właśnie przedstawimy Antygonę Sofoklesa. Powiem moje skromne marzenie od zawsze, kiedy pracowałem w szkole, aby to klasyczne dzieło przedstawić. Jest ono trudne, dlatego na samym początku. Później będzie bardzo przyjemnie, bardzo nastrojowo. Mianowicie uczniowie Państwowej Szkoły Muzycznej w Grudziądzu, których przedstawię przed samym koncertem, dadzą nam piękny popis muzyki poważnej. Naprawdę łagodnej i przyjemnej. Myślę, że po tych dwóch występach, Szanowni Państwo, będzie przerwa. Będziemy mogli odpoczywać, posilić się i później przed nami jeszcze Akademia Pana Kleksa. Jeżeli będzie potrzeba, to jeszcze jedna przerwa i na sam koniec widowisko muzyczne klasy najmłodszej, klasy trzeciej, do grającej szafy Grozik Rzuć. Ja tak może wszystko już poprawić, że powiedziałem, bo jest gorąco, mnie też jest gorąco z wrażenia. Chciałbym jeszcze powitać naszych wspaniałych gości, tych, którzy przybyli do nas. W osobach pani sekretarz gminy Grudziądz, pani Danuty Dulskiej. Serdecznie witamy. Ma przybyć do nas pani przewodnicząca Rady Gminy, prawdopodobnie z małym spóźnieniem. Witam drugiego duszpasterza, księdza Jerzego, zawsze z nami. Witam szanownych rodziców, przybyłych na spotkanie i przyjaciół rodziców, bo... Chciałbym teraz, bo podejrzewam później przyjdą emocje, wzruszenia i znając siebie, to będę kupił te najważniejsze sprawy jeszcze. Chciałbym bardzo serdecznie powitać i podziękować darczyńcom, którzy nam w szkole naszej cały czas naszą szkołę wspomagają. Nie widzę tutaj pana Kazimierza Wiśniewskiego, ale serdecznie dziękuję za pomoc, którą okazuje co roku w naszej szkole. A tym bardziej jestem wdzięczny. Wdzięczny, że darzy szkołę sentymentem, a swoje dzieci już ze szkoły zabrał. Także bardzo się cieszymy. Proszę. Przepraszam bardzo. Bardzo dziękuję. Nie wiem, czy jest obecny pan Krzysztof Babiarz z firmy Budos. Bardzo dziękuję za pomoc w scenografii. Tu pewne elementy po prostu pożyczyliśmy z tej firmy. Dzięki temu mamy bardziej klimat antyczny. Oczywiście tradycyjnie dziękuję gospodarzowi, panu Wołoszynowi. I bardzo serdecznie dziękuję, bo widzę z pracy drogim rodzicom z Rady Rodziców i rodzicom z trójek klasowych. Bardzo można. Widziałem dzisiaj takie piękne poematy kulinarne w szkole. Żal było tylko, że musiały odjeżdżać do Gogu. Różne rzeczy są i dziękuję też ofiarodawcom z firmy, pani Asiu, poprosi. Geronimo, mamy soki, różne inne wspaniałe rzeczy. To wszystko było nam darowane, żeby dzisiaj nam było miło i przyjemnie. Serdecznie wszystkim bardzo dziękuję. A teraz
A teraz witam połączone siły teatrów szkolnych. Chcę powiedzieć, że przed nami będzie młodzież gimnazjalna, koła teatralnego, dzieci szkoły podstawowej 4-6, właściwie 5-6, 4-6, dobrze. I będzie klasa trzecia szkoły podstawowej pani Kowalewskiej. Chcę powiedzieć, że realizujemy taki program Lubimy Teatr i wielka satysfakcja, że na każdym poziomie edukacyjnym dzieje się tak wiele rzeczy. Byśmy mogli ten program jeszcze rozszerzyć, to jeszcze można było wcisnąć ostatnie wydarzenia, które stworzyła teatralne pani Renata z klasą drugą, ale z racji organizacyjnych po prostu byśmy musieli jeszcze posiedzieć następną godzinę i może byśmy wtedy tę dializę już za bardzo rozciągnęli w czasie. Życzę jak najwspanialszych wrażeń. Młodym ludziom wytrzymałości, warunki klimatyczne trochę ciężkie, powietrze ciężkie dzisiaj na zewnątrz. Jeżeli będziecie Państwo pragnęli szybszych przerw, to bardzo proszę, przerwy możemy ustalić spontanicznie, oczywiście między spektaklami. Życzę wszystkiego dobrego. Dziękuję. Sławy i hańby, które by nas pośród nieszczęść pasma nie dotknęły. Cóż, bo za rozkaz znów obwieścił miastu ten, który teraz władzę w ręku dzierży? Czyś zasłyszała? Czy uszło twej wiedzy, że znów wrogowie godzą w naszych miłych? O Antygono, żadna wieść nie doszła do mnie. Ni słodka, ni goryczy pełna. Od dnia, gdy braci straciliśmy obu, brat mi zabity razem pojedynkiem. Lecz mnie wieść doszła i dlatego z domu cię wywołała, by rzecz ci powierzyć. Cóż to? Ty jakieś ciężkie waży słowa. O tak. Czyż nie wiesz, że z poległych braci Kreon jednemu wręcz odmówił grobu? Że Eteokla, jak czynić przystoi, pogrzebał w ziemi wśród umarłych rzeszy. A zaś obwieścił, aby po linikach nieszczęsne zwłoki bez czci pozostały. By nikt ich płakać, nigdy grześć się nie ważył. Mają więc leżeć bez łez i bez grobu na pastwę ptakom żarłocznym i strawy. Tak się ma sprawa. Teraz wraz ukaże szczyć godną rody, czy wyrodną córą. Gdy taka dola, to cóż o nieszczęsna. Trując, cisnując, bym mogła utrzymać. Patrz, byś wspomogła i poparła siostrę. Jakimże dziele? Dokąd byś pamierzy? Ze mną masz zwłoki opatrzyć braterskie. Więc ty zamierzasz grzelać wbrew ukazu? Tak, brata mego. A dodam i twego, bo wiarołomstwem nie myślę się kalać. Niczym dla ciebie więc zakaz Kreona? Niczym. On nie ma nad moimi prawa. Biada! Pomóc wasz siostrą, jak ten ojciec zginął wśród sromu i pośród niesławy. Kiedy się nie u błędu wjawił, a on się targnął na własne stołoczy. Wreszcie i bracia przy jednym dnia słońcu godzą na siebie i mordercą ręką jeden drugiemu śmierć srogą zadaje. Zważ więc, że teraz i my pozostamy w niemalu. Jeżeli wbrew prawu złapię wolę i rozkaz tyranu. Ja więc, błagając o wyrozumienie zmarłych, że muszę tak tyle z przemocy, posłuszna będę władcą tego świata, bo w próżnym oku urąga rozwadzę. Ja ci nie każę niczego i choćbyś pomóc mi chciała, wdzięcznym by mi było, lecz stój przy twojej myśli, a ja brata pogrzebię sama. Potem zginę z chluby, a dłużej mi zmarły miło być trzeba niż ziemi mieszkańcom, bo tam zostanę na wieki. Tymczasem ty tu znieważę święte prawa bogów. Ja nie znieważam nic i nie będę z mocy działać na przekór stanowieniu władców. Rób po twojej myśli, ja zaś wnet podążę, by kochanemu bratu grób usypać.
o tym nieszczęsna, serce drży o ciebie. Nie troszcz się o mnie, nad twoim racz losem. Ale nie zdradzaj tej myśli nikomu. Kryj te zamiary, ja też je zataję. Kiedy tak mówisz, wstręt budzisz w mym sercu i słusznie się zmierdzisz także zmarłemu. Pozwól, bym ja wraz z moim zaślepieniem spojrzała w oczy grozy, bo ta groza chlubnej mi śmierci przenigdy nie wydrze. Jeśli tak nie masz, idź. Lecz wiedz zarazem, żeś nierozważna, choć miłym byś miła. Grocie, co siasno znów lewą, błysną po trudach i znoju. Złote dnia oko, przyświecasz niebo i w wilki nurzasz się zroju. Witaj, gdyś sprawił, że wrogów mych krocie dziki pieszczele odwrocie. Bo po linikach niemy spór, twardy zarzek ziemi pór, z krzesem zapal, z szumem piór, śnieżnych orłów lotny rój. I zbroice liczne błysły, i z krzyżaków pióra prysły, bo Zeus nie cierpi dumny. A widząc ich wyniosły lot, i złota krzęs, i pychę słów, wypuścił swój piorunny grot. I w zwycięstwa samym progu starcie budę w dumnym rogu. Bo siedmiu strzegło wrót, na męża mąż wymierzył błąd. Dziś to zacznij za zwycięstw ród, ku Zeusa czci powitych grom. Ale przy jednej miasta bramie nie błyszczy żaden chwały wód. Gdzie brat na brata podniósł ramię, tam obok trupa poległ lud. Lecz otóż widzę, jak do nas tu zdąża Kreon, co ziemią tą władzę. Nowy wóz wyrok go w myślach podrąża. Ważną plany waży i układa. Widno, że zbadać chciałby nasze zdanie, skoro tu starców wezwał na zebranie. O Tebańczycy! Nareszcie bogowie z burzy i trząśni wyrwali to miasto. A Jamba zwała tutaj przed innymi, boście wy byli pod porami tronu. Pewno swą radą służyliście chętnie. Kiedy zaś oni za losu wyrokiem polegli obaj w bratobójczej walce, krwią pokolawszy braterskie prawice. Wtedy ja władzę i tron ten objąłem, który mi sprawa po zmarłych przypada, że nasze szczęście w szczęściu miasta leży i jego dobro przyjaciół ma radzić. Przez te zasady podnoszę to miasto i tym zasadom wierne obieściłem. Ukaz ostatni Edypa synu, aby dziennego walce Eteopla, który w obronie poległ tego miasta, w grobie pochować i uczcić ofiarą, która w kraju zmarłych za zacnymi idzie. Brata zaś jego, Polinika nie ma, który to bogów i ziemię ojczystą naszyć z wygnania i ognia pożogą zamierzał zniszczyć i swoich rodaków krwią się napoić, a wpętał się z drugim. Wydałem rozkaz, by chować i nie płakać nikt się nie ważył, lecz zostawił ciało przez psy i ptaki w polu poszarpane. Taka ma wola, a nie ścierpię nigdy, by źli w nagrodzie wyprzedzili prawy. Tak więc, Kreonie, radź się rozwiązać. Ty co do wrogów i przyjaciół grobu, a wszelka władza za prawdę ci służy. Inak zmarłych, inak co żyją. A więc czuwajcie nad mymi rozkazy. Poleć młodszemu straż na tym piecze. Przecież tam stoją straże w pogotowiu. Czegoś byście do od nas jeszcze żądał? Byście niespornym stanęli oporem. Głupi ten, kto by na śmierć się narażał. Tak, śmierć go czeka. Lecz wielu to zguby popchnęła żądza i zysku rakuby. O najjaśniejszy, nie powiem, że w biegu. Śpiesząc ja tutaj tak się zdyszałem, bo mnie raz po raz przystawał po drodze i nazad chciałem zawrócić z powrotem, a dusza tak mi nudziła co chwila,
Czemuż to głupi ty karku nadstawiasz? Czemuż tak lecisz? Przecież może inny donieść to księciu. Na cóż ty masz skomleć? Cóż jest nadmierną, przyjmuje cię trwogą? Bo to nie sporo na pladze z młodzieścią. Lecz mów już w końcu i wydał się potem! A więc już powiem. Trupa ktoś co tylko. Pogrzebał skrycie i wyniósł się piłkiem. Rzucił dalej ziemi i uczcił to ciało. Co mówisz? Ktoś by tak bardzo bezczelny? Tego ja nie wiem, bo żadnego znaku to porady łodziki nie było. Ziemia wokoło była gładka, zwarta, ani w niej stopy, ni żadnej kolei. Lecz krótko mówiąc, praca z nim bez śladu. O panie, nie już od dawna się robi, że się bez bogów przy tym nie obeszło. Czyż według ciebie bóstwa czczą zbrodniarzy? O nie, przenigdy. Lecz tego tu miasta ludzie już dawno przed zimniejszym rając, głową wstrząsali jaśmem ukrycie przeciwnym rządom i mojej osobie. Wiem ja to dobrze, że za ich pieniądze straże się tego dopuściły czyny. Bo nie ma gorszej dla ludzi potęgi jak pieniądz. On to i miasta rozburza, on to wypiera ze zagród i domu. On prawe dusze krzywi i popycha do szpetnych kroków i nieprawych czynów. A ci, co czyn ten za pieniądz spełnili do pieli swego, spadną na nich kaźni. Bo jako ze usta szczę i hołd mu składam. Miarkuj to dobrze, a klnę się przysięgą. Jak jeśli zaraz spytanego sprawcy nie dostawicie przed moje oblicze, to jednej śmierci nie będzie wam dosyć. Lecz w przód bliżąc będziecie zeznawać. Wolnoż mi mówić? Czy pójść mam w milczeniu? Czyż nie wiesz jeszcze, jak głos twój mi strętny? Uszy ci rani, czy też duszę twoją? Cóż to? Chcesz badać, skąd idą me gniewy? Sprawca ci duszę, a jak uszy trafię? Cóż to za urwi z niego jest gierupny? A przecież nie ja ten czyn popełniłem. Ty! Swoją duszę wymarsz z dodatku. O nie! Próżne to myśli, próżniejsze to myśli. Zmyślę twe słowa. Lecz jeżeli winnych mnie stawicie, to wnet wam zaświta, że brudne zyski sprowadzają kaźnie. O niego ujmą, owszem, lecz cokolwiek teraz się stanie za dopustem losu. Ty mnie już tu nie zobaczysz więcej, bo już i teraz dziękuję ja Bogu, żem wbrew nadziei stąd wyszedł do szwanku. Siła jest dziwna, lecz nad wszystkie sięga dziwy człowieka potęga. Siła jest dziwu, lecz nad wszystkie sięga dziwy człowieka potęga. Bo on się śmiało poza zimę Bożem drgną się zrywa i głębi. I z roku na rok słynę miesze morze łatwia się widzę do głębi. Siła jest dziwu, lecz nad wszystkie sięga dziwy człowieka potęga. Naraz mowę i myśli dał skrzydła i życie ujął w porządku prawidła. Od mroźnych wichrów na deszcze i gromy zbudował sobie schroniska i domy. Na wszystko zdradą odgromy. Lecz choćby śmiało dała się obieg daleki, choć ma na bóle i cierpienia leki, śmierci nie ujdzie on drogi. Siła jest dziwu, lecz nad wszystkie sięga dziwy człowieka potęga. Sił potęgę, które duszy zają, popnią zbrodni lub cnoty koleją. Jeżeli prawa i Bogu cześć wyzna, to hołd mu odda ojczyzna. Lecz jakiś widok uderza me oczy. Czyż ja zdołabym wbrew prawdzie zaprzeczyć, że to dzieweczka idzie Antygona? O ty nieszczęsna równie nieszczęsnego, Edypa córo. Cóż się stało? Czy cię na przestępstwie okazu króla schwytano? I teraz skutek tej zbrodni prowadzą jak prawdę. Oto jest dziewka, co to popełniła. Ten schwytaliśmy, lecz dzielę się z Kreon. Wychodzi oto z domu, w samą porę. Cóż to? Jakieś tu zeszedłem zdarzenie? Wioząc tę dziewkę, którą przychwycony grób gładziła. Żaden los tym razem mnie tu nie przywiódł, lecz własne odkrycie. Sądź ją i badaj. Jakim sposobem? I gdzie żeś ją schwytał? Trupa pogrzebała! W dwóch słowach masz wszystko! Więc na gorącym zeszedłeś się uczynku?
Tak się rzecz miała. Kiedyśmy tam przyszli, groźbami twymi srodze przepłoszeni. Zmietliśmy z trupa ziemię i znów nagę, już na cudzo rozstawiwszy ciało, na bliskim wzgórzu siedliśmy, to bacząc, by nam wiatr nie miał wstrętnego zaduchu. Tak ona, trupa dojrzywszy nagiego, zaczyna jędrzeć i przekleństwa miotać na tych, co brata obnażyli ciało. I wnet przynosi garść suchego piasku, a potem z wiadra co dźwiga na głowie, potrójnym płynem martwa straca głowy. My więc rzucimy się na nią i dziewkę chwytamy, ona zaś nic się nie lęka. Badamy dawne i świeże jej winy, ona żeś zadnę nie zaprzecza zbrodni. Lecz ty, co głowę tak skłaniasz ku ziemi? Mów, czy to prawda, czy do nas kłamimy. Jam to spełniła. Zaprzeczać nie myślę. Ty więc się wynoś, gdy ci się podoba. Wolno od winy ciężkich podejrzeń. A ty odpowiedz mi teraz dwóch słowach. Czyżeś wiedziała o moim zakazie? Wiedziałam dobrze. Wszakże nie był tajny. I śmiałaś wbrew tym stanowieniom działać? Ja więc nie chciałam ulęknąć się człowieka za złamanie praw tych kiedyś Bogom zdawać nam sprawę. Bo mi śmierci ja pewna, nawet bez twego ukazu. A jeśli wcześniej śmierć przyjdzie, za zysk to wyczynam. Knobne po knobnym dziewczyna ma ojcu obejście. Grozi nie ustąpi łatwo. Szczynu się chępi i nadto urąga. Lecz nie ja wężem, lecz ona by była, gdyby postępek ten nie uszedł płazem. Tak duch zazwyczaj tych zdradza, co tanie się dopuścił jakiegoś występu. Wstrędzasz, ja czuję przeciw tym złoczyńcom, którzy swe grzechy chcą potem upiększać. Chcesz li co więcej, czyli śmierć mi zadać? O nie! W tym jednym zabiera się wszystko. Więc na cóż zwlekać, skoro twe słowa mierzą i by zawsze mnie mierzyły. Tak wstrętne tobie wszelkie me postępki. Sama tak sądzisz pośród katnyczyków. I ci tak sądzą, lecz stulają bardziej. Nie wstyd ci, jeśli od tych się wyróżniasz? Czcić swe rodzeństwo nie przynosi wstydu. Nie był ci bratem ten, co poległ drugi? Z jednego ojca i matki zrodzony. Czemuż więc niesiesz cześć, co jemu wstrętno? A jednak Hades pożąda praw równych. Dzielnemu równość ze złem nie przystąpi. Któż wie, czy wśród zmarłych takie są prawa? Wróg i po śmierci nie stanie się miłym. Współkochać przyszło, nie wspólnie na Jeśli chcesz kochać, kochaj w Hadesie. U mnie nie będzie przewodzić kobieta. Lecz otóż wiodą i Smenę o panie. Widać jej boleść i słychać jej kara. Noże mów teraz, czyś była z poniekątnym pogrzebaniem. No wyprzej się winno. Winna ja jestem, jak stwierdzi to siostra. I biorę na siebie zbrodnię połowę. To jest sprawiedliwość przeciw tym stwierdzeniu. Jednak w niedoli twojej nie omieszkam wziąć na siebie. Ciąg tak cierpi i kaźni. Słowami świadczyć miłość to nie miło. To nie zabranij mi siostro. Choć śmierci z tobą się złączyć i uczcić zmarłego. Nie chcę twojej śmierci. Lecz jakiś żywot nie czeka bez ciebie. Pytaj Kreona, zwykłaś nań wybaczyć. O, ja nieszczęsna, więc chcesz mnie porzucić? Wybrałaś życie, ja życia ofiarę. Skąd wiesz, co na dnie słów moich się kryje? W słowach ty rady, ja szukałam czyny. A jednak wina to sama nas łączy. Bądź zdrowy, żyjesz. A moja już dusza w krainie śmierci zmarłym świadczyć może. Dziewczą się teraz jednej z wichną rozum. Druga od młodu chcesz była szalona. No cóż mi życie warte bez mej siostry? Jej nie nazywaj, bo ona już zmarła. Taka mi zwola, że tam żyć musi. Moja i twoja, lecz dosyć tych zwlekań. Szczęśliwy, kogo w życiu klęski nie dosięgły. Bo skoro pokroć nas i szereg liczy, zjedzę okroć i sam szereg nic, po olcach godzin dzieci. Traf już od wieku, prawda i duch domy, po dawnych gromach nowego zakonu. O Zeusie, tuż się swą potęgą zmierzy. O Zeusie, tuż się swą potęgą zmierzy. Ciebie mi czas swoje wieśle miesiące, i sen nie zmożesz swoich odwieczy.
widocznie woleje nad ciężkim losem swej umiłowanej i po swym szczęściu łzy leje. O synu, czy ty przerwasz tu gniewny skutek wyroku nad twą narzeczoną? Czy w każdej doli zachowasz mnie miłość? Twoje mia, ojcze, skoro mądrze radzisz, idę ja chętnie za twoim przewodem. I żaden związek nie będzie mi droższy ponad wskazówki z ust twoich rozumnych. O tak, mój synu, być zawsze powinno zdanie ojcowskie ponad wszystkie ważyć. Synu, nie folguj więc żądzy. Nie poczuć za marne cierpki rozsądku. Wiedz dobrze, że nie ma bardziej mroźnego uścisku jako w złej kobiety ramiona, bo trudno objęszą klęskę jako zły przyjaciel. Ojcze, najwyższym darem łaski Bogu jest niewątpliwie u człowieka rozum. A ja słuszności twoich słów zaprzeczyć ani bym umiał, ani chciałbym zdołać. Mam ją tę wyższość nad tobą, że mogę poznać, co ludzie mówią, czynią, danią, a więc cichaczem przyszło mi wysłuchać, jak miasto nad tą się żali dziewicą. Czyż bo ta, co swym nie przeniosła sercu, by brat jej martwy leżał bez pogrzebu, psą na pożarcie i ptactwu dzikiemu. Raczej nagrody nie jest godna złotej? Taki się głosy odzywają cicho. Ja zaś o ojcze niczego nie pragnę, lecz się sobie dobrze powodzi. Ustąp ty przedtem i zaniechaj gniewu, bo jeśli wolno sądzić mnie młodszemu, nie mam, że taki człowiek najprzedniejszy. O panie, słuchaj, jeśli w porę mówi, a ty znów ojca, obaj mądrze prawie. A więc w mym wieku mam mądrości szukać i brać nauki u tego mokosa? Nauki słuszne, a jeśli ja młody, to na życie raczej niż wiek, walczyć trzeba. Więc lud mi skaże, co ja mam zarządzać? Marnie to państwo, co lipo. Czyż nie do władcy więc państwo należy? Pięknie byś wtedy rządził na pustyni. Cała twa mowa jej sprawy ma bronić. Twej sprawy? Mojej i podziemnych bogów. Nigdy już żywej ty jej nie poślubisz. Zginie, to śmiercią sprowadzi zgoniny. A więc już groźbą śmiesz we mnie ty godzić? Nie grożę. Zwalczyć pustą chcę zamysły. Wiedźcie tu dziewkę. Niechaj zewrotna wasza kochanka tu ginie. Natychmiast! Nie umrze ona przy mnie. Nie masz o tym. Nie ujrzysz tego, raczej ty nie ujrzysz więcej mojego oblicza, jeżeli w szale na bliskich porywać się musisz. Gości, tu się wyrwie z twych obieszy. Miłości, która również na ofiar, gładki w dziewicach, gdy rozniecisz czary, kroczysz po morzu i wśród chat pasterzy, i Bóg nie ucieczy twoim napałem, ani śmiertelny, i błagasz, ryszał. Patrzcie, opatrzcie wy ziemi tej dzieci, na mnie, kroczącą w smutne śmierci cień, oglądającą ostatnie promienie słońca, co nigdy już mi nie zaświeci. Ani zaznałam miłości, ani mi zabrzmi żadna pieśń wesoła. Pieśni wygodna i chwały rozkwicie, ale śmierci niesiesz przeżycie. O, ja nieszczęsna, ani mia zmarła, ani też przy życiu. Śmierć mnie już trzyma w swym mroźnym spokoju. Marły wścić, czcigodny czyn, ale wolny kaźni płot. Łamać prawo, palić szok, ty zginęła z własnych min. Bez łez, przyjaciół, weselnego pieni, kroczę już biedna po śmiertelnej doli. Wnet już nie ujrzę ni słońca promienia, nikt łzy nad moją dolą nie uroni. Bierzcie stąd dziewkę i w ciemnym ją grobie zabijcie zaraz, jak już nakazałem. Tam ją zostawcie samotną, by zmarła, albo też żywa pędziła dni marne. Tak wobec dziewki zostanie bez winy, a nie ścierpimy, by wśród nas żyła. I
Idę do moich, których tylu gości w pozgonnych domach boska Persefona. Za wami idę ja, co w życiu wiośnie zginę, prawie nie zaznawszy świata. Ty, ojcze, matko i miła błoń brata, bądź tu z miłosną służbą wasze ciało własno obmyło, namaściła ręką. Żem brat bez błogi uczciwie grzebała taką niedawną podziękę. Ani zaznawszy słodyczy wesela, nie uczuć matki, ni dziadek pieszczoty. Schodzę tak sama i bez przyjaciela. Nieszczęsna, żywa do grobowej grody. Jakież to Bogu złamałam ustawy? Jakże do Bogów podnosić mam modły? Wołać o pomoc, jeżeli czyn prawy, który spełniłam, uznano za podły. Te same burze i te same jeszcze. Duszą tej dziewki wciąż mnie dają dreszcze. Ziemi tebańskiej oczysty tygrodzie i wy, bogowie rodowi, oto mnie wiodą w bezzwłocznym pochodzie ku samotnemu grobowi. Patrzcie na księżnę ostatnią step królów, w ręce się patrzy ujętą. Ile mąk ona, ile zniosła bólów za wierną służbę i świętą. Otem starszyzno, wspólnym my tu krokiem i wspólnym wzrokiem zdążamy, bo ciemnym za oko staje przewodnika ręka. Cóż tam nowego ty, Rezjasiu stary? Ja rzeknę, ty zaś posłuchaj, pozdziarza. Nigdy twoimi nie wzgardziłem słowy. Tak więc chorzeje miasto z twojej winy, bo przy ołtarze i ofiarne stoły psy pokalały i ptactwo, co ciałem Edypowego się żywiło syna. Więc nie przyjmują już ofiarnych modłów bogowie od nas, nie ofiarnych dymów. A ptak, co żłopał krew trupa zastygłą, już nie wydaje głosów dobrej wróżby. Rozważ to, synu, bo wszystkich jest ludzi, błądzić udziałem i z prostej zejść drogi. Lecz mąż, co zbłądził, nie jest pozbawiony czci i rozwagi, jeżeli wśród nieszczęść szuka lekarstwa i nie trwa w uporze. Upór jest zawsze nierozumu znakiem. Ustąp ty śmierci i nie draż zmarłego. Cóż bo za chwała nad trupem się znęcać? Życzliwość moja tą radą ci służy. Dobrze jej słuchać, gdy korzyści wróży. Starcze, że wszyscy jak muszli do celu mierzycie we mnie. Teraz i wróżbiarstwo. Na pogrzeb tego jednak nie zezwolę. I choćby orły Zeusowe porwały trupa i przed tron Zeusowy zaniosły, ja się takiego nie ulęknę sromu. Grzecznie pozwolę. Wiem, bo ja zbyt dobrze. Bogu zbezcześcić nie zdoła śmiertelny. Potknąć się mogą mi ludzie przemądrzy. Starcze, haniebne kiedyś pewno myśl ubiorą słowa barwiste. Ciężko ty na ten zapadłeś chorobę. Nie chciałbym ciężkim obrazić się słowem. Czynisz to, kiedy mi kłamstwo zarzucasz. Bo cech was stały łapczywy nazyski. Patrz, że zamysłów moich nie starkujesz. Wiedz więc stanowczo, że nim słońce w tobie wielu dokona kołowych obrotów, płuc twoich własnych poczęty wnętrzności, jak trupa oddasz w zamianę za trupy, za to, że z światła strąciłeś do nocy, zamknąłeś życie haniebnie w grobowcu, a tu na ziemi zmarłe trzymasz ciało, które się bóstwom należy podziemnym. Nie masz żadnego ty nad zmarłym prawa. Za to czyhają Hadesa i bogów, mściwe i zgubą grożące Erynie, by cię w podobnym pogrążyć nieszczęściu. Poznasz ty wkrótce, czy ja przekupiony tak mówię. W krótkim pokażą to czasie mężczyzn,
i niewiast w Twoim domu jęki. O chłopcze, wiedźże mnie teraz do domu, by on na młodszych swe gniewy upuścił, a odtąd lepiej miarkował się w słowie i myśl mu lepsza zajaśniała w głowie. O władco, poszedł on po wróżbie strasznej. Fałsz on nigdy nie zwiastował miastu. Ja też wiem o tym i trwoda mną miota. Ustąpi ciężko, a jeśli się oprę, to łatwo klęska roztrąci mą czelność. Syno Menoika rozbawić trzeba. Cóż tedy czynić? Mów, pójdę za radą. Idź i wyprowadź jakieś z ciemnej groty, a grób przygotuj dla ciała, co leży. Radzisz im nie masz, że ja mam ustąpić? Ciężko to, ale każdy milczy w sercu. Cofnę się, trudno z koniecznością walczyć. Idź sam to ucz, nie zwalaj na innych. Idę sam zaraz, a wy moi słudzy wziąwszy topory, pośpieszcie pospołem na miejsce widne, gdzie nagi trup leży. Ja się zmieniłem dawne zamysły. Co sam na moto, sam teraz rozglądzę. Heroin jedny, coś Salmosa domu, przysporzył chwały dziewczynie. Synu Tyzeusa, pada puszczy gromu, Widar z ziemi twojej nie słynie. Ty, co przed wyższym gwiazdorokowym, pieśnią przechodzisz w wykroczu, zawitaj synu Zeusowego rodu. Mieszkańcy, życia człowieka nie śmiałbym ani wysławiać, ni ganić przenigdy, bo los znów podnosi i los znów pogrąża, bez przerw szczęścia i nieszczęścia ludzi, a nikt w przyszłości by wyróżyć niezdolny. Tak Kreon zdawał się godnym podziwu, on co wyzwolił tę ziemię od wrogów i jako władca jedyny nad krajem rządził potomstwem ciesząc się kwitnącym, a dziś to wszystko stracone. Jakąż ty znowu wieśni się z księciu? Skończył. Śmierć ich winni, co żyją. Któż to morderco? Któż Polek? Orzeknij. Hajmon nie żyje. We własnej krwi baroczy. Z ojca czy z własnej zginął żon ręki? Zbiegnie na ojca mordy. Sam się zamyka. Wróżbito, jakże szczyn trafnie określi. W tej rzeczy stanie dalszy trzona rany. Lecz po tym widzę biedną Eurydykę, żonę Kreona. Albo się przypadkiem pojawia, albo słyszała o synu. Starcy, rozmowy waszej dosłyszałam, właśnie gdym z domu wybiec zamierzała, by do palarni mogłam się wyjść. I właśnie drzwi odmykam ze słuchni, by je rozpocząć, gdy nagle nieszczęsna wieść uszy rani. Więc padłam ze mną na stworzy objęcia nad biednym służebnym. Powtórzcie teraz. Co ta wieść donosi? Złem doświadczona wysłucham słów waszych. Jak możliwa pani, byłem tu. Powiem więc wszystko, jak się wydarzyło. Któż by ukrywał głupotę na własne wyjść? Przecie prawda zawsze pana przemoży. Ja tedy wiodłem twojego małżonka na ten pagóry, gdzie biedne leżało przez psy podarte ciało polinika. Wnet do wychaty zanieśliśmy wody i do Plutona biegnie w ich swagodzie. Obmywszy potem ciało w świętej wodzie, chwalimy szczątki na stosie zdolności. Grób z ojczystej sypiemy w ziemi. To uczyniwszy zaraz do kamienny, wśród do grobowej łożnicy dziewczyny słyszy. Z dala to sięgi usłyszał strony loch, co za grób niosł, choć nie święciły go żadne obręby. Raz nic donosi pan, co słyszał, łkania żałosy, a pierś mu wybuchła głosem rozpaczy. O, ja nieszczęśliwy! Czym oddał prawdę? Czyż nie kroczę teraz drogą największą w żywocie mym klęską? Syna wołanie mnie mrozi, przepiszy do wnętrza. Baczcie, czy Hajmona głos ja słyszę, czy bogi mnie dużą. Posłuszni woli zwątpiałego pana, idzie na zwiat. A w grobowcu głębi dojrzę w dziewkę wiszącą za gardło, wciśniętą węzłem musztynowej chusty, podczas gdy młodzian uchwyci ją w poły, boleśnie jęcząc nad szczęścią utraty, nad czynem ojca nieszczęsnymi ślubu. Kreon zobaczywszy to ciężko zajęty. Wychodź, o synu, błaganie cię proszę. Lecz syn na niego dzikim łysnął wzrokiem.
a słowa nie zekrzy, ima się miecza. I miecz Boga, drób dziś przy drubie osiągnął on ślub. Domu Hadesa złożony przy lubie. A cóż z dobry, że znikła niewiasta? Nie rzekrzy złego lub dobrego słowa. Ja się dziwię, lecz żywię nadzieję, że posłyszałaś w ociosie. Nie chciała swej żałości pospólstw pokazać, lecz się cofnęła do wnętrza, do mostu, by się słów wielu wylewać łzy gorzkie. Nic nie wiem, ale milczenie opiorne, jak i zbyt głośne, jak i złomi go. Idźmy do domu, bo dobrze ty mówisz. Nadmierna cisza jest głosem złowrogim. Śmierciodajne winy. Co zatwardziły mi serce. Widzicie teraz wśród jednej rodziny ofiary. Ofiar morderca. Słowo dziś moje meczyny przeklina. Samym o życia rozkwicie przedczesne losy porwały mi syna. Mój obęd zmiażdżył to życie. Późno się zdajesz poznawać, co słuszne. Biada mi! Panie, ty nieszczęść masz wielkie zasoby, bo jedne dźwigasz w twych rękach nieszczęsnie, a drugie ujrzysz niebawem w twym domu. Czyż ja nie nad niej już nieszczęścia głębi? Nie masz już żony. Syna twego matka właśnie na swoje targnęła się życie. Nieubłaganna przystani. Hadesie, gdzież koniec moich boleści? Biada! Nieszczęście z nieszczęścia się sączy. Synem śmierć żonę mi łączy. Widzieć to możesz, dom stoi otworem. Złe się jak burze nade mną zerwało. Nie widzę końca mej męce. Syna zmarłego dźwigałem ja w ręce. A teraz żony matkę widzę ciało. Obiada! Matczyna rozpacz dognała już syna. Konaniu jeszcze za te wszystkie zgony. Nad twoją głową miotała przekleństwa. Jakim się ona skończyła sposoby? Żelazo własnie utopiła piersi, słysząc o syna opłakany głos. Obiada, ja twej śmierci winny. Błogosławiony ów dzień, który nędzy, kres już ostatni położy. Przybądź, o przybądź co prędzej, niechby mnie ujrzał jutrzejsze już złoży. O nic nie płaczę. Okrutne marzenia, by człowiek uszedł swego przeznaczenia. Wszystko mi łamie się w ręku. Los mnie powalił, pełen burz i lęku. Szczęścia błysk, co z budą ma, najwyższy skarb rozumu da. A wyzwie ten niechybny sąd, kto wokół żył i walczą. Ześlą oni swą zemstę i karę na wykre słowa człowieka. I w klęsk odmęcie rozumu i miarę późnym nauczą powieku.
Thank you.
Zatają same
koła znajduje się na samym końcu ulicy Czekoladowej. Zajmuje duży, trzypiętrowy gmach zbudowany z kolorowych cegiełek. Na trzecim piętrze przechowywane są tajemnicze i nikomu nie znane sekrety. Nikt nie ma prawa tam wchodzić, a nawet komuś zechciałeś tam wejść, to nie miałby którego, bo schody doprowadzone są tylko do drugiego piętra i dostałeś te swoje sekrety przez komuś. Do mojej akademii przyjmuję tylko tych chłopców, których imiona zaczynają się na literę A. Bo nie mam zamiaru zaświecać sobie głowy ze swymi literami alfabetu. Alfredzie, Antoni, co jeszcze możecie powiedzieć o mojej akademii? Akademia mieści się w ogromnym parku, pełnym rozmaitych dołów, jarów i wąwozów. I otoczona jest wysokim murem. Nikomu nie wolno wychodzić poza mur bez pana Kresa. Ale ten mur nie jest to mur byle jaki. Mieszczą się w nim żelazne kurtki, pozamykane na małe srebrne kudeczki. Nikt nie wie dokładnie, ile jest tych kurtek, bo kiedy je zacząć liczyć, nie można się nie pomylić. I po chwili nie wiadomo, co się przedtem naliczyło. Tam, gdzie powinno być 12, wypada 28, a tam, gdzie zdawało się, że jest 9, nagle wypada 31 albo 6. Kluczyk od kurtek przyjmuje pan Kres dużej srebrnej szkatuły. I zawsze wie, który z nich do której kurtki pasuje. Wszystkie kurtki prowadzą do rozmaitych zresztą bajek. Zada wszystkie takie pomysły na scenę i traci mi. Bajka o dziadku do orzechów, o rybaku i rybaczce, o wilku, który udała żebraka, o sierotce Marysi i krasnoludka, o kaczce dziwaczce. Zaczynamy lekcję klepsografii.
Musicie wiedzieć, jak obchodzić się z atramentem. Na arkuszu papieru robimy kilka dużych tekstów. Składamy kartę. Teksty rozmazują się, przybierając kształt rozmaitych figur, postaci, zwierząt. Pokażcie swoje prace. Anastazy. Jak myślicie, co to jest? Bardzo jeszcze kaszlesz? Chyba nie. Wkrótce będziesz już zdrowa.
tylko się nie ma. Jutro cię jeszcze odwiedzę. Patrzcie, chłopcy, jak trzeba leczyć pęknięte szkło. Wyprawiamy dalszą drogę.
Pan Tryks w kosmosie. Do zobaczenia na kartkach i baśniach.